Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt akini i d-nwulef nettawi-tt-id ɣef wacu i d-wwin yiɣmisen ass-akini n wass n ttlata, 6 tuber 2020, 6 octobre 2020, anda ad nerr lwelha-nneɣ ladɣa ayen d-wwin ɣef la JSK. Akka tettwalim Le Buteur yewwi-d ɣef leɛqed i yestenya Qeddur Crif, i d-yerzan di l'ASO akk d la JSK, akka ɣef teɣzi n 3 iseggasen. Akken d-yewwi diɣenni à la une, akka tettwalim dakini, ɣef Ɛibud, i d-yennan belli la FAF n'a fait que respecter la réglementation, c'est le retard qui a provoqué la polémique. Lmeɛna-s, ayen akk i d-yellan, lhedra izaden, ineqsen ɣef la participation n la JSK ɣer la CAF, tusa-d sɣur, donc, tamsalt akini, d leɛḍil akini, le retard akini, d ayen i d-yewwin aɣbel akini ameqqran yellan gar la JSK, niqal la FAF akked la Ligue, d wiyaḍ nniḍen, ixṣimen nniḍen. I taggara, akken teẓram, la FAF, le bureau fédéral, yenna-d belli d la JSK ara yuraren la Coupe de la CAF. Lḥaqiqa, lqanun i t-id-yefkan akkagi, ce n'est pas un cadeau. Aṭas n yiɣmisen i d-yewwin ɣef wayakini, nnan-d belli ayakini, c'est pas un cadeau. Ula d dakini, akka tettwalim, di Compétition, Compétition ula d netta yewwi-d ɣef temsalt akini, yewwi-d diɣenni, yewwi-d surtout ɣef Qeddur Crif yestenyan pour trois saisons, u yenna-d: je ferai parler mon talent sur le terrain. Voilà, Zelfani yebɣa ad d-yawi Xayrawi, Ɛibud yenna-d i tama-s belli la JSK ad texdem un bon parcours en Coupe de la CAF. Voilà, u wwin diɣenni ɣef le stage i yebdan deg Uqbu, stage wis tlata, u d wis sin deg Uqbu ara texdem la JSK. Voilà. Di les pages intérieures, akka tettwalim dakini, donc, Compétition tewwi-d ɣef, donc, timlilit akini neɣ le, amek i s-qqaren, surfet-iyi, le stage i yellan deg Uqbu, wwḍen, donc, dihina ɣef 5:30 à l'hôtel Atlantiste, atan bdan qeddcen dinna. U nnan-d belli diɣenni la JSK est en quête de matchs amicaux, wid wara turar des matchs amicaux bac ad twali amek i tuẓar zdat. Wwin-d akini Qeddur Crif s'engage pour trois saisons. U steqsan-t-id, yenna-d: je débuterai les entraînements ce mardi avec l'équipe A Aqbu, akka i t-id-yenna. Voilà, Ɛibud yewwi-d, iɛawed yewwi-d awal ɣef la CAF, donc la participation la CAF. Yenna-d: on s'attendait à ce que la JSK participe à la Coupe de la CAF. D leɛḍil kan i d-yellan, plus la polémique, malheureusement. Voilà, u dakini wwin-d awal dakini Zelfani, malgré la présence de six défenseurs centraux, Zelfani en contact avec Khayraoui. Voilà. Ad nuɣal Le Buteur, ad nwali d acu i d-yewwi ass-akini di la page intérieure, yewwi-d surtout, yenna-d: les choses sérieuses commencent aujourd'hui. Yewwi-d ɣef Ben Chilifa i yeddan ar Uqbu, ṭṭubal ara d-yawḍen ass n ssebt, akka t-id-nnan dakini. Wwin diɣenni ɣef Ɛibud, anda, ɛla ḥsab akka t-id-wwin dakini, Le Buteur, la FAF et le bureau fédéral n'ont fait que respecter le règlement, lmeɛna-s mačči d akadu i d-fkan i la JSK. Voilà, umbeɛd, beɛd awal-nni i d-yewwi yiwen imḍebber n Biskra, nnan-ak: les Kabyles ne veulent polémiquer avec personne. Aɣbel icudden ɣer la qualification n Zelfani, mazal ur terregel ara. Ḥemrun, lḥemdullah, atan yeḥla, il s'est débarrassé de ses bobos. Voilà, ɛla ḥsab akka t-id-wwin daki diɣenni yeɣmisen n Le Buteur, nnan-d la JSK devrait affronter le PAC en match amical. Voilà, ma dɣa d ṣṣeḥ, ad nwali. Voilà, d tikini i d l'essentiel, les informations icudden ɣer la JSK, ad d-nawi kan tid n JSK ass-akini, parce que aql-i dans des conditions ur zmireɣ ara ad développer plus. Ar tufat.